Ser xêrê. Ser xêrê. İstersen bana bir tane bir polis de olur. ولا تتبعوا خطوات الشيطان. الله الرحمن الرحيم. جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله. Barışmayanlara barışıncaya kadar af yok. Onlar birbirini affedecekler, Allah da onları affedecek. Çeçen ailesiyle Çelik ailesi arasındaki şüphe üzerine kurulan 28 yıllık dargınlığın barışla noktalanması üzerine toplanmış bulunuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle, cennette Hazreti Peygamber'e komşu eyle ya Rabbi. Senden nelerden sakınmışlarsa biz onlardan sakınıyoruz, bizleri uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bundan sonra birbirimizi sevecek. Efendimizin ifadesiyle selamı yayacağız. Birbirimizle tokalaşıp birbirimizle sarılacağız ya Rabbi. Edenleri, emeği geçen herkesi bağışla ya Rabbi. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Rızaen lillahil Fatiha. Bu barışta emeğe geçen başta müftümüz olmak üzere bütün aile büyüklerine ve aile efratlarına, her emeğe geçene de teşekkür ediyorum. Hadisa nexweş nav me derbas bû. Teqrîben 28 sal divê ortê derbas bû. Îro camêr ketin ortê. Mehmet Songur, Kemal Tarhan û ileri gelenê memleketê me ji Batmanê û ji Mêrdîn ketin navbeyna me çûn û hatin ji bo Xwedê tê xeber dan. Û ev nexweşiya û ev xusûmeta ji ortê rakirin. Xwedê xêra wan qebûl bike. Tabii dijminantî ne tişkî xweş e. Dijminantî li welatê me malxerabûn e. Ciyê sulh lê hebe lazim e merê dijminantiyê û nexweşiyê tercîh neke. Em hêvî dikin ev li hevhatina me, ev li hevhatina me jî bibe örnek ji tamamê alemê re. Yani netîca wê de dijminantî çi xwaz dewam bike, çend insan bên kuştin, sed insanê me jî bê kuştin, netîca wê di rok were em ê werin cem hevdû. İca Xwedê xêra wan qebûl bike, ev camêrê ketin ortê, ev camêrê ku dibê şid xeber dan. Mehmet Songur, Kemal Tarhan û Waliyê me Mêrdînê û Büyükşehir Belediye Başkanê me Mustafa Yaman di hîmaya wan de her du eşîret gihan hevdû. Îro jî em hevdû hemêz dikin. Îro jî em dijminantiyê bi şûn dihêlin. Em ê ji îro pê mervantiyê û dostayiyê ji hevdûr bikin. Em ê bi hevdûr inşallah bikenin, em ê bi hevdûr re bigirîn. Êşa xwe û kêfa xwe em ê paylaşmış bikin.